El ventilador de techo Aire Rider Classic combina funcionalidad y elegancia con acabado en níquel y palas de madera de pino. Este modelo es ideal para habitaciones de hasta 16 metros cuadrados, gracias a su diámetro de ala de 105 centímetros. Ofrece 3 velocidades ajustables, permitiendo un control preciso del flujo de aire a través de sus cadenas de tracción. La función de iluminación integrada es apta para bombillas de diversas clases de energía, proporcionando versatilidad en el uso. El ventilador es eficiente tanto en verano como en invierno, ayudando a reducir los costos de calefacción hasta en un 30%. Su motor de corriente alterna es duradero y de funcionamiento suave, garantizando una larga vida útil del producto.